Nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa angni video-ona rimchaksotaia. Ripengrang, ia video na·simangna anga ia Happy Farm game-ni gimin changsatai video-ko tariataenga. Unigimin na·simang ia video-ko bon·aona nibo, na·simang name dake ma·sirikna gita man·gen. Aro jerangan angni link-o join ka·achim, na·simang ia video-ko nigenchimode na·simang name dake ma·sirikna gita man·gen. Na·simangna anga mesoatgen. Skanggipa na·simang jerangan ia Happy Farm-o link-ko click ka·e na·simang join ka·a, na·simangna anga skiatna gita sikenga. Na·simang maikai iano tangka add ka·gen, maikai withdraw ka·gen, aro maidakode na·simang ianoniko kamaina gita man·gen, uarangko anga na·simangna anga mesoatgen. Na·simang ia apps-ni ning·o bang·a game-rangko kal·na gita man·de man·gen. Indiba apps-ni game-rangko kal·genchimode na·simang haida loss ong·naba donga, lap ong·naba donga, iako aganna gita man·ja. Indiba na·simang ia Happy Farm-ko kal·genchimode anga 100% na·simangna aganenga, na·simang iano na·simang mamung loss-niko na·simang man·jawa. Indiba nang·ni money-ko ba nang·ni tangkako na·simang man·pilna gita somaiko on·titi sengna gita nanggen. Uni ja·mani na·simang lifetime-na iano kamaina gita man·aigen. Ripengrang, na·simang maikai kamaina gita nanggen, uako na·simangna anga mesoatenga. Jerangan angni link-o join ka·achim, na·simangna anga WhatsApp number-ni link-ko on·atgen, uako click ka·eming na·simang angona na·simang sing·atna gita man·gen. Aro uandake na·simangna adita dakchakanirangko, help-rangko na·simangna on·na gita anga man·gen. Aro uandake na·simang redeem code-rangko ra·na gita changjagenchimode WhatsApp-o na·simang angna message ka·atbo, na·simangna anga aganatna gita altuen man·aigen. Ripengrang, na·simang ia Happy Farm-ko kal·bo. Dakemingna na·simang ia Happy Farm-ko kal·engon maikai kal·na gita nanga, na·simangna anga video ge·sa tariman·aha, uako na·simang nina gita man·aigen. Ba na·simangna bang·gija somaiko ra·e ia video-ba aganatna ta·rakpretemingna. Na·simang ia Happy Farm-ko click ka·bo, uni ja·mande na·simang nikenga iano a·amo. Iano na·simang skang ong·genchimode gimikan green color ong·gen, green color ong·gen. Uni ja·manosa na·simangna ge·sa, ge·gni, ge·gittam dakemingna iano dake na·simang ia indakgipa a·ako ra·angna gita man·gen, ne, ra·angna gita man·gen. Uno na·simang ia a·a ge·sani damkode ma·sia, 40 bilana gita nanga. Iano 48 donga, 48-ko 40 into 40 dakode 1920 mo, 1920 tangkarangko nanggen ia gimikko brena gita. Dakemingna gimikko brejaba ge·sa ge·gni brechengenba 100-rang add ka·emingna na·simang iako upgrade ka·rona gita man·aia. Tangkako iano chimonge chimonge redeem code-ni tangkako, sign in-ni tangkako, aro iani ge·sa ge·gni ge·gipaniko ratani ja·man tangka napgen, uani tangkako chimongemingna na·simang upgrade ka·na gita man·aia. Indiba na·simangna iako aganna gita siken. Na·simang tangka dongkalgiparang ong·genchimode, na·simang ia gimikko a·ako man·genchimode salsanon brena gita jotton ka·bo, na·simangni man·gnirang ta·rake sokbagen mo. Na·simangni tangkarangko ta·rake recover ka·gen, uni ja·man na·simang lapko cha·na gita man·gen. Dakemingna ripengrang, na·simangna anga iako aganna sikenga. Dakemingna na·simang ia game-ko join ka·engon na·simang ia sign in donga, ia sign in. Ia sign in-niko na·simang gongsa, gonggni, gonggittam, gonggittam, gongbri, gongbonga, gongdok dakemingna salanti na·simang day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7 mo, antisa nikna man·gen. Aro ia bon·ani ja·manoba a·bachenge, day 1-ani a·bachenge man·gen. Aro ia bon·ani ja·manoba day 1, ia continue ong·e dongaigen, ne, indake man·e dongaigen. Iako man·na gitade na·simang join ka·bamange dongaiode ba download ka·bamange dongaiode na·simang iakode man·jawa. Na·simang komibeba 100-kode tangka na·simangni wallet-o, iano wallet-o add ka·china gita nanggen. Google Pay, Paytm, jegitaba na·simang UPI gita na·simang tangka add ka·jokode na·simang iako salanti man·e dongainok ne. Ka·pilna nanggen ine ong·ja, changcha ka·jokode man·e dongainok ne. Indiba na·simang recharge ka·jaode, chong·motan game-o na·simang tangka add ka·jagenchimode ia day 1, day 2-ni sign in bonus-koba na·simang man·jawa ne. Uni gimin recharge ka·gijagiparangde na·simang recharge ka·chengbo, uni ja·manosa na·simang iakode man·gen. Minggipin aro ong·jok, na·simang ia redeem code nikenga. Ia redeem code-ko click ka·bo, redeem code-ko click ka·ani ja·man dake aganatgen. Na·simang iako, baniko redeem code man·gen ine chanchinaba donga. Na·simangna anga aganatna. Na·simang Telegram dongjade Telegram-ko skanggipa download ka·bo. Uni ja·mano na·simang ia Earn Money Riders ineba donga, iako click ka·bo. Uni ja·mano na·simang Telegram-o na·simang join ong·gnok. Join ong·ani ja·mande na·simangni Telegram group-o ia company-ni, ia game-ni company-ni Telegram group donga. Uano join ong·ani ja·mande na·simang pring 8:30 bajioni, ichi 8:30 bajioni 10:30, 12:30, 2:30, 4:30, 6:30, 8:30, wal 8:30-ona kingking dongani. Ua somoio na·simna company-rang group-o redeem code on·gen. Uako ta·rakprete copy ka·emingna, ne, copy ka·emingna, ia redeem code ingipa Telegram-oniko copy ka·baemingna, ia redeem code ingipao click ka·emingna, iano paste ka·bo, paste ka·ani ja·mande exchange dakatbojok. Unode na·simang salanti ianoniko gong 1 man·e dongna gita man·gen, gong 1 man·gen ne, gong 1 man·gen. Unode ua tangkarangchi na·simang upgrade ka·na gita chol ong·aignok mo. Salanti, salanti claim ka·e rikbo, uni ja·man na·simang ua tangkachi na·simang iani simani a·arangko ge·sa ge·sa ra·angna gita altuaen man·angrorognok mo. Dakgiminade tangkako maike add ka·gen na·simangna anga mesokatna. Ia add ingipa donga. Ia pink color, ia add-ko click ka·bo. Ia ja·man na·simang nikenga, ia wallet, wallet-ode na·simang ka·nabe, wallet-ode ka·nabe, wallet-ode ka·na gita man·a, indiba on·titi na·simangna altua ong·jao, dakgimina Pay 8, Pay 15, Pay 16, iarangko na·simang jekoba select ka·bo ne, iarangko jekoba select ka·bo. Example, ia Pay 8-o click ka·emina, na·simang 100 add ka·na ong·ode 100, 500 add ka·na ong·ode 500, 1000 ong·ode 1000, 3000 ong·ode 3000 mo. Iako click ka·emina ia add cash dakbo, add cash dakani ja·mande dake add cash dake mesokatna. Ian dake anggen. Add cash dakani ja·mande na·simangna dake screen-o mesokgen, dake ja·man na·simangni UPI-chi mo, Chanchipay, Google Pay, Paytm, jeba ong·china uachi na·simang ia Google Pay, Paytm, jeba donga mo na·simangni apps jakkalgipa, UPI jakkalgipa jeba donga uchi na·simang maiba ong·one, na·simang tangka add ka·na ka·bo mo. Iakode mesokatnasa na·simangna add ka·e mesokatjaojok, indiba add ka·e mesokatna add ka·na nanganikosa na·simangna mesokatenga. Minggipin na·simang ia withdraw donga mo. Withdraw-ko click ka·bo, withdraw ka·na genchimode, withdraw click ka·bo, ini ja·mande na·simang iano na·simangni bank card donga, bank card-ko click ka·bo, bank card-ko click ka·ani ja·manode, dakina iano na·simangni account number sokbagen. Ia ja·mande modify ingipao na·simangni maibako add ine nakaskagen, add account ine nakatgen, iano click ka·bo. Ia ja·mande na·simangni account number-ko aro IFSC code-ko, nang·ni account-ni bimingko gapatbo, ia ja·mande ong·ainok, automatic save ong·gnok. Ia ja·mande na·simang baita withdraw ka·na minga, 200, 500, 2000 mo, 400 withdraw ka·na man·a, 200-ko 200 click ka·bo, dake dake, dake click ka·bo, 300-ba click ka·bo, 600-ba man·aigen, dake mo, ba 500 direct dake click ka·na man·aigen. Na·simang dake click ka·emina na·simang withdraw ka·na gita man·gen mo. Na·simangna angni withdraw ka·gipa mesokatsrangna, my order-oni re·angbo, my order-oni re·angni nibo ia, da·al withdraw ka·gipaba donga, processing ong·e napkujaenga, napgen iaba, dikdiksani gisepon. Ia nibo mo 19 tarik, ia napkuja da·al 200 withdraw ka·ani, 200, 194 napane. Ia gimikde napgiparara, iarangde angni withdraw ka·gipa success green color segipade angni withdraw ka·e ra·giparara ne, success color. Fail ong·giparangba mamung ong·ja, fail ong·gipa dikdiksa fail ong·gen, uni ja·mande bikana withdraw ka·pila type uni ja·man success ong·aia ne. Dergini imo, iarang angni withdraw ka·e ra·giparang ne. Anga 485-rangba, 500-rangba withdraw ka·a dongaha. Na·simang nikna gita man·enga ia. Iarang. Dake na·simangba iano kamaina gita man·gen. Minggipinara ong·jok, na·simangna mesokatna. Na·simang saobarang na·simangni link-ko share ka·genchimode, na·simangni link-ko share ka·anichiba na·simang kamaina gita man·gen. Na·simangni link-o jerangan join ka·ong·a, my ads ingipao ia all ingipa donga, 30 mo, sak 30 manderang ango join ka·aha, degimina angni da·alni income-de gongsa 90-nisan commission-niko man·engkua mo. Salantini commission-ko mesokatsrangna, na·simangna anga salanti angni man·gipa. Ia tarik, iarangde date mo. Ia 18 tariko anga 6 crore man·a, 17 tariko anga 2 crore man·a, 16 tariko anga 40 man·a, 14 tariko anga 71 man·a, degin degin ne, degin degin man·aigen. Ia 12 tariko anga 98 man·a commission. Ia gimikkon degin degin man·angroraigen ne, iarang angni commission man·giparang mo. Iarang withdraw ka·a, withdraw ka·ani gimin ia gimik man·giparang iano mesokjaha. Angni withdraw ka·gipako na·simangna mesokatgen. Jensalo na·simang salprakni chanchipe ia salsani 98 ong·ode iako somai matchotjoko. Ia 19 baita baita dong, kanta 19 baita baita dongengamo. Ia 79-de matcholjokko ia angni man·gipa 98-ara ino napegen. Uni ja·man 200-ni gapjokode withdraw ka·na man·aijok ne. Minimum withdraw 200 ong·a, 200-ni gapjokode na·simang withdraw ka·na gita man·gen. Angni withdraw ka·gipa commission-niko withdraw ka·gipa mesokatna. Iade commission-niko withdraw ka·gipasa ne. Commission-niko withdraw ka·gipa my order-ona re·angbo. Ia ne. Commission-niko 200-ni 200-niko withdraw ka·a, indiba napangade, account-chi napangade 170-san napanga ne. Anga commission-niko changbongade withdraw ka·enga. Ia success, success mo. Ia dakeba na·simangni link-o join ka·genchimode, uamang recharge ka·ode, na·simang uanikoba kamaina gita man·a mo. Kamaina gita man·gen. Una agrede na·simangna agantenga ian, na·simangna anga link-ko, WhatsApp-ni link-koba on·atgen aro ia game-ni link-koba on·atgen, na·simang join ka·kujagimin ka·emina iano kamaina gita man·gen. Dakgiminade na·simang maikobarang sing·na gita sikgenchimode WhatsApp link-o click ka·emina na·simang angni WhatsApp-ona message ka·ataibo, na·simangna anga aganchakataigen. Dakgimin ma·sijaode sing·ataibo mo. Aro redeem code-rangko ra·anirang gisepo na·simang maiba problem ong·genchimode na·simang angna WhatsApp-o agantaibo, anga na·simangna dakchakna gita kusi ong·aigen. Dakgiminade na·simang minggipin, na·simang withdraw ka·na gitaba iano betting point nanga mo, betting point nikenga na·simang. 1941 angni betting point. Anga ia betting point-ona kingkingde anga salo anga tangka okna gita man·a ne. Indiba na·simang tangka gongsaba add ka·gija chanchipe dal·angjok. Tangka gongsaba add ka·kuja. Indiba na·simangde red, ordinary-ba matchotjok, red-ba matchotjok. Indiba betting point-de dongja. Indiba withdraw ka·nade man·jawa aro mo. Uni gimin tangkakode skanggipa add ka·chengna gita nanggen. Tangka add ka·na gita nanggen. Na·simangni maibaniko withdraw ka·bo, aro withdraw ka·gipanikon add ka·pilbo, withdraw ka·bo, add ka·bo, indiba dakna gita man·aigen. Indiba na·simang ino withdraw ka·ari, I mean, maiba tangka add ka·gija mangmang dal·e dongna gita jotton ka·genchimode na·simang withdraw ka·na miting problem ong·gen mo. Withdraw ka·na gita bang·e man·jawa. Uni gimin betting point nanga. Uni gimin na·simang tangka add ka·na nanggen, unosa na·simang withdraw ka·na gita man·gen ne, ripengrang ne. Dakgiminade una agrede mamungba aganangan dongjajok. Dakgimin jerangan join ka·aha, na·simang recharge ka·kujaode recharge ka·bo. Jeko na·simang na·simangni man·gnirangko ta·rake na·simang man·gen, sign in bonus-rangko. Indiba jerangan join-ba ka·kuja, na·simang join ka·na gita sikgenchimode, na·simangna anga video ka·mao link-ko on·atenga, link-ko click ka·e na·simang angni link-o join ka·na gita man·gen, aro na·simang kamaina gita man·gen mo. Profit-rangko ge·sakba video anga na·simangna mesokata, ua video-ni link-koba on·atgen ka·mao, na·simang ua video-ko niemina uaniko ma·sie ra·rikna gita man·gen. Maike kamaia aro maike profit man·a, baita jao man·gen, uarangkoba na·simangna anga ge·sakgipa video mesokanatjok. Maidakgipa a·ao, maidakgipa a·ao na·simang profit-rangko man·gen, uarangko na·simangna anga agana man·ataha. Uni gimin da·o ia biko aganpilgenchimode video namen ru·gnok, uni gimin anga iako aganatjaengjok. Uni gimin sakantikon nisoani gimin, na·simang sakantikon mitela, sakantinan. Bye bye.